Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari Studio B RTM Kuching, Iban sehari tu hari 4, 17 hari bulan 12 begulai enggau aku Monica Gary. Sekula SK Temong di Serian nerima insentif RM25,000 ari Perintah Menua Sarawak laban ti udah nyadi champion ba Festival Filem Sekula Antarabangsa Alvorada, Brazil. Insentif nya disuak Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg ngagai Kepala Pengajar sekula nya Cliffler Raden ba sebengkah pengerami Jelania Pemesai di Wisma Bapa Malaysia Petra Jaya Kuching. Saya rasa bahawa kemenangan di tahap antarabangsa ini sudah tentu memberikan kita satu budaya anak kita ini boleh dididik dan diasuh sebagai satu perusahaan yang akan memberi manfaat kepada mereka. Ngenang ngau silik ia madahka pemujur dua ikut nemiaknya ukai semina ketegal landik ngagak animasi, tak megak landik ngagak jalai cerita ti bisi ngenang main asal di menua tu baka main batu selingkut. Apin lama ke udah dua ikut nemiak primary 5 sekolah tu ianya Megres Sawit ngau Nabiatul Dania Zulfika Muhammad Zulfadli ti diembing dua ikut pengajar mujur nempak nama ba Festival de Cinema Escola de Alvorada di Brazil. Seduanya jadi champion ba anugerah Best Film by Popular Jury ba kategori sekolah primary ari filem ke dikumbai Batu Bijanji tau ke Batu Semaya ti nyerita pasal kaul dua ikut pangan ke bernama Bibi enggau Sarah. Berbak ngunyak Kepala Pengajar SK Temong Cliffland Radin berterima kasih ngagai semua orang ti mayuh mantu ngemujurka pengawak sidak tinggal masuk pekitnya. Terima kasih kepada mereka yang terlibat, terutamanya Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak. Kita mengucapkan terima kasih kerana memberi sokongan PPD Serian, lebih-lebih lagi lah, dan semua staf dan kaki tangan SK Temeng yang telah banyak membantu dalam menyiapkan filem ini dalam masa 10 hari. Lalu McGrath enggau Nabiatul ke ditanya pengarang berita endak nyangka nyadi champion bak pekitnya ke alai seduaya dekat ngasil ke mayu agi filem animasi bak renggat sekolah secondary Dudi Ari Ila. Saya memang tak sangka yang kami akan menang filem ini. Lagipun dekat Brazil tu jauh dah. Saya tu rasa bangga, rasa bersyukur dengan rezeki yang Tuhan bagi. Kami ingin meneruskan kejayaan ini sampai masuk ke sekolah menengah nanti. Mensia Mayu patut berbahasa ke pemutus Perintah Menua Sarawak tinetap ke orang ari luar Menua Sarawak nak tahu nak kuarantin lebih mulai ke diri ke Sarawak lebih lagi lebih musim pengerami. Menteri Local Government enggau pengawak berumah Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian madahka aturnya dipejalai ke dikena nagang igi penyakit COVID-19 hari ti berampit di menua tu. Ia kemegak kaban Komiti Penyangga Penusah Menua Sarawak JPBN Madaka aturnya agi mengkang dikena laban aturnya engkeman kena nagang pengekai COVID-19. Tajak pihak JPBN udah ngeluar ke atur tamak ke menua tu ke baru kena 14 hari bulan 12 tu kemari ianya setuju ngurang ke timpuh kuarantin hari 14 ngagai 10 hari. Ia maksud ke jago tu buah pengawal ala nyerah ke perengka kena nuci jari bak dun lama Petra Jaya Kuching. Bak pengerami tu, Gerempung Bulan Sabit Merah Malaysia Pampang Sarawak nyerah ke 20 kotak hand sanitizer ngagai JPBN Sarawak ngau surat penerang pasal cara ngena hand sanitizer ti betul ngagai mensia mayu. Kelimpah JPBN Sarawak, Gerempung Bulan Sabit Merah Malaysia Pampang Sarawak bisi megak nyerah ke hand sanitizer ngagai 100 bengkah agensi, UPIS enggau NGO di Sarawak. Berkenakkan teknologi baru bak pengawak bertanam bertupi oleh bantu nambah ke hasil bertanam bertupi orang di benua pesisir. Kaban Kaunsil Negeri Adun Meluan Roland Duat Jubin Madah, raban orang bumai berkebun patut berkenak ke teknologi baru dikena ngangkat ke pemanah penghidup ngau ekonomi sidak. Setipak enggau tuju nya, Perintah Menua Sarawak deka mantu ngemansangka pengawa betanam betupi orang di menua pesisir nengah Program Agih Belanja Fasiliti Betanam Betupi, AFF. Iya mansutka jaku tu ba pengawa alai nutup Program Jangkauan Komuniti Pertanian, Agricop, di Rumah Amas Jikang Julau. Perintah Menua Sarawak mega ngembuan langgur pemansang ba sitak Dun Meluan nyengkaum numbuhka palan alai ngelumuka asil betanam betupi. Ba pengerami nya mega bisi diatur licha pasal teknologi nanam terung Iban enggau liak chara fertigasi ari Mike Jiwan, pengelicha Universiti Putra Malaysia Kampus Bintulu. Raban Sedadu Darat Malaysia, TDM, ari Markas Satu Divisyen mujur ngetanka lima iku rayat menua luar parti ti nguji tama ke Sarawak enggau chara belalai. TDM ba sebengkah penerang kemari madahka kes tu nyadi ba empat bengkah palan ke enda sebaka kena hari Dua tu kemari ba garis entara menua Malaysia-Indonesia. Ba kes keterubah ke nyadi urung pukul 2:40 minit tengahari dua iku orang periman ti benung dalam pejalai ari sempadan nuju ke Malaysia mujur ditanka raban TDM ti benung bejalaika operasi meresa ba sektor Balai Ringin. Kes kedua lebuh raban TDM bejalaika operasi ba sektor Lubok Antu urung pukul satu setengah ngalih hari sida mujur nemu tiga iti beg ti penuh enggau gari ke ditinggal ba tisi pun sawit ti dipelabaka ditinggal orang ti ngelarika diri. Kes ketiga orang pukul tiga ngalih hari ba sektor Balai Ringin udah ti nerima riput ari mensia mayuh, raban TDM mujur ngetanka tiga iku orang periman ti benung dalam pejalai ari sempadan ke Malaysia. Lalu kes keempat nyadi ba sektor Tebedu orang pukul lima setengah lemai, raban TDM mujur nemu sepuluh beg guni ti penuh enggau gari, perengka makeup, ubat enggau rempah ke ditinggal ba belakang rumah puang. Lebih sejuta iku orang bekenaka internet udah download aplikasi RTM Mobile. Kita ulih meda TV satu, TV dua, TV OK, RTM HD Sports, MyClick. Ukai nya aja, mayuh agi! Kita mega ulih ninga 20 bengkah stesen radio, semua tu ke kita. Download meh aplikasi RTM Mobile diatu. Sebarang maya, sebarang alai, RTM Mobile seruran enggau kita. RTM Mobile di mana jua. Betemu baru, raban penyaga pengelikun orang periman APM Limbang deka ngangkatka pemanah atur dikena mindahka orang ke tasa ketegal penusah bah ngagai Palan Pengenduh Sementara, PPS, lalu tu deka nyadika atur pengelikun lebuh napi penusah ngenyit enti PPS dibuka kelimpah ari nitihka atur ti menyana agi ba PPS lebuh menua agi betapi enggau pengekai Covid 19. Sekretariat Penyanga Penusah Menua Sarawak JPBN Lawas ti ngarika APM Limbang, Pegawai APM Leftenan Nurul Nikmah Abu Samah madah atur nya patut dititihka semua raban APM. Petugas di pusat pemindahan yang berdepan dengan mangsa-mangsa banjir yang kita tidak tahu status kesihatan dia macam mana. Dan dari situ kami menyediakan kelengkapan PPE level 2 iaitu seperti face shield, apron dan juga glove lah semasa pendaftaran mangsa di PPS. Iya mansutka jaku tu udah ti ngulu simulasi pengurusan PPS ke diatur ba Dewan Masyarakat Medamit Limang. Berebak enggau nya, Polis Diraja Malaysia PDRM Limbang deka mantu agensi ke endang bisi mutarka penanggul orang ke ngaga penyarut lebuh pengawa mindahka orang ke tasa ngagai Palan Pengenduh Sementara PPS. Pemesai Penyaga Pengelantang Mensia Mayuh Indu Opis Polis Pelilih IPD Limbang ASP Khairul Rizwan Ahmad madahka atur ke patut deka dipejalaika enggau chara berenggat sereta bepanggai ba pekara ke nyadi. Peringkat pertama, sekiranya mangsa ada menimbulkan kekacauan, tidak puas hati, di situ pihak JKM yang menyediakan diorang punya kaunselor-kaunselor, penasihat untuk ambil tindakan pertama. Sekiranya masih juga di luar kawalan pihak JKM, barulah pihak PDRM akan ambil tindakan sewajarnya. Berebak enggau nya, ASP Khairul Rizwan madahka sida ke dipindah ngagai PPS enda ibuh irau ati enggau reta tengkira ke ditinggal laban raban pengelikun seruran bejalaika operasi matau. Agensi Maritim Malaysia APMM Sarawak deka nerima aset baru iya nya kapal KM Tun Fatimah ba taun siti tu ila. Direktor Maritim Menua Sarawak Laksamana Pertama Maritim Zin Azmat Mat Yunus madahka kapal ti panjai 83 meter enggau kru 50 iku nya diatu benung belatih ba Port Klang. Iya madah APMM begunaka kapal ti besai kena bejalaika operasi laban kapal nya ulih belayar ba tasik dalam timpuh ke lama agi. Iya mansutka jaku tu ba aum pengarang berita udah ti bejalaika Penentuan Tahap Kecekapan dan Kesiapsiagaan, PTKK, APMM di Kuching. Iya madah PTKK patut diatur enti kapal udah diseruri tauka enda beoperasi lebih ari tiga bulan beganti kru nyengkaum nerima aset tauka kapal baru. PTKK ini amat penting untuk kita laksanakan ke atas semua aset APMM di Maritim Sarawak khasnya lah. Berebak enggau nya, iya madahka ba sepemanjai taun tu 67 buah vesel udah ditan Ketegal mayuh bengkah penyalah lalu nya asil ari 14,746 bengkah operasi meresa. Ngena enggau silik iya madah kenyau ari kemari dua bengkah operasi iya nya Ops Naga Timur enggau Ops Kuda Laut udah dipejalaika dikena nagang kapal ari menua luar ngerenchah kandang tasik menua tu. Orang ba rumah panjai Skandis Kesit Lemanak di Lubok Antu diatu bejaga-jaga udah bekau tanah tusur nyadi ba belakang rumah panjai sida urung pukul tujuh lemai kemari. Penerang ari Opis Bomba Betong madahka tanah tusur nya nyadi udah bekau ari ti ujan kenyau ari pukul enam lemai. Tanah ke tusur nya ti ngalitka jalai ari tebiang bukit ngujungka ai tama ngagai belakang dapur enggau bilik ba rumah panjai nya. Semina 14 ari 24 pintu bilik ke diwan 108 iku orang kena laban penusah tu nyengkaum belakang rumah lumur 17, 18 enggau 19. Raban bomba udah bejalaika operasi matau endur nentuka orang ba endur nya selamat lalu naka ke diatu nadai orang dipindahka. Berita nya tadi ngujungka Iban kitai ke pagi tu begempung kitai nagang pengekai Covid 19 lalu pekara ke beguna bendar iya nya scan MySejahtera tiap kali ngelawa palan mensia mayuh enggau tu aku Monica Gary madah kediri mupuk dulu.